mokkhaṃ arahaṃ. สมเด็จพระอริยสงสาคตญาณ อัมพรมหาเถร สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปริณายก ประธาน พระกิ่งและพระชัยวัฒน์ อายุวัฒน์ เนื้อทองคำ หมายเลข 280 เป็นสวัสดีมงคลและอำนวยพร ผู้โดยเสด็จพระกุศล สร้างและสมทบกองทุนสถานปฏิบัติธรรม สมเด็จพระสังฆราช อัมพรมหาเถร เนื่องในโอกาสฉลองพระชนมายุ 8 รอบ 26 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ เลขานุการสมเด็จพระสังฆราช Vandāmi buddhaṃ bhavapāratinnaṃ tilokaketuṃ tibhavekanāthaṃ desi janaṃ anantaṃ yaṃ nammadāya nadiyā purine ca tīre rañjanamahaṃ sirasā namāmi suvaṇṇamālike suvaṇṇapabbate sumanakūṭe yonakapure nammadāya nadiyā cantanamassaneyyaṃ namassamāno ratanattayaṃ yaṃ puññābhisandaṃ vipulaṃ alatthaṃ tassānubhāvena hatantarāyo āmantayāmi vo bhikkhave pativedayāmi vo bhikkhave khayavayadhammā saṅkhārā appamādena sampādetha. Bhagavā lokanāthaṃ atītaṃ me dosaṃ anāgataṃ me dosaṃ paccuppannaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi bhante cetiyaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā kāyasā vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cātu. Anumodāmi.